El Rincón de la Polca Paraguaya presenta Historias en Primera Persona. Nelson Iglesias lleva más de 3 décadas vinculado a la música, ejecutando varios instrumentos como el bajo, la guitarra, el teclado y el arpa. Desde hace 2 años comparte los escenarios con su hija Lía Iglesias, una joven de 15 años que cautiva al público con su talento en el acordeón. La música está muy presente en el legado familiar del músico, ya que sus padres también lo eran. Detalló que Lía es la única de sus hijos que también abrazó esta herencia artística. Orgulloso comentó que la joven aprendió a tocar el acordeón de forma autodidacta y practica escuchando las grabaciones de artistas como Flaminio Arzamendia, Catalino Gil, el dúo Pérez Peralta y los ídolos de Piribebuy. Arahakánte nde'ína la foto la Lía la mbovy'a ñe'ẽpa la ombokúpe ha oiko 7 años. Ha mba'eichaite la nembopúira de un día para otro hína la ha'e ombopuha. Ha todos los días hína sea, todo el día, todas las noches hína upéva ndevoi la péicha ombopu Claudio. O si no la pokã pokã mba'e vyropaitéta voi. Chami umi cada uno ya ko ñande vale yvy Ñandejára orregala ko ñandéve. Nelson afirma que nada sale por azar y que a pesar del talento natural, su hija Lía tuvo muchas dificultades y que fue muy sacrificado para ella aprender a ejecutar el acordeón, y que ahora muchas niñas y adolescentes quieren imitarla, sin tener idea de que el camino al éxito es muy complicado, que nada es fácil, más aún si se trata de ejecutar un instrumento musical de forma profesional. Y por supuesto que ame'ẽ chupe la inicio ajépa la incentiva. He'i máiko papá la do, máiko la re, he'i capaz chéve de do a do, do, re, mi, fa, sol, la, si. Ha upéva gua'ĩ che la hechaka chupe ae ha upéi bajo-pe katu ha'éntema ojeporeka pe a la izquierda. La acordeón bajo ojopy, otesta, otira, oñandu ha upéichape ja primera nota ombojoyvy ha porque che ndaha'éi acordeonista entonces esos son talentos porque la ndejehegui embopu hína che a edad de 7 años umíva apoiterei che la ápe ndaipóri profesor de acordeón, ndaipóri ni peteĩ escuela de acordeón oĩ ombopu a veces oporombo'e ajápa pero che en ningún momento la lía nambo'ekái mavéva porque primero ore oime campaña, segundo katu ha'e ikoygua ha la ma ajeno oñembo'eka hag̃ua ni nahaimetéi ha upéicha rogue che Claudio. Acordeón ajeno katu oipuru ha pe ombopukuaáta jave hína peteĩ música ou jeýma oraha la ijára. Ropyta jeýma acordeon'ỹ, osea, aha jey aipuru otro hendaiha. Ha ombopukuaáta jave otra música osẽta jave chupe otro repertorio ogueraha jey oipurusetéma la ijára. Ha upéicha okorre los años, ocumpli 10 años ha akonsegui chupe peteĩ ñakorreõ vairã. Entonces primera música la ombopúva ha'ékuri la Sueño Adorado, Mi Sueño Adorado. Ese fue la primera música la otanteaba va'ekue ajépa la música paraguaya. Ha upéi ombojoaju oho ñande tamande voi ombopúma la kilómetro 11, pero todo con las dos manos, nada que ver la un lado. Ha upéva ha'e ijeheguínte omombopu hína Claudio-pe las dos manos. Primero voi ombopu pe bajo-pe onuhẽ la música pe bajo lado-pe. Ha upéi onuhẽ la pe otro lado-ha. Heta oguerrea ijehe, osea. Y hasta hoy día. Ha upévango Claudio la ha'e Lía ombopuiénema ko lo mitã la itáva la ombopuseterei ahí la Flaminio Arena, pues ha'ete No, péva osea ndoikuaaiete osea la ko'ág̃a Ñandejaraite olevanta osea. Péva. Dios Todopoderoso che ha ore roheja ipópe che ha ha'e ojapo la obra. Péango Claudio upeiéntema lo mitã oimo'ã ifácil la situación. La Lía omopuñepyrũ gua'e cha ymaiterai gua'émare. Lía ombopu mitãkuña'i pichona'i ha oimo'ã ko'ág̃a ko Lía osẽ la okápe la ojehecha la al público. Ha ohecha umi otro pichonakuéra la upéva ha oimo'ã ifácil, oimo'ã la ojagarra ha ombopútama ha'ete. Péro heta ojeguerrea hese hína che upéicha oĩ hag̃ua. Péva ndaha'éi sino de un día para otro okonseguía hína. Señaló además que en las presentaciones que realizan con el conjunto Lía Iglesias y su grupo Impacto Folklore, en distintas regiones del país, se dedican completamente a la música paraguaya. Iglesias afirmó que ya están teniendo contratos para principios del 2027. Pero sé con este mundo entero reikotevẽ. Ha upéi tío Claudio héra ko'ág̃a ropractica Papá Nirina saludomi che Buenos Aires. Nde rova térã ñarakã yva. Oguaña che plan. Aite Elías. Mbopu acordeón ñemano'ípe hína, o sea. Avei Claudio, o sea, tranquilo va. El Rincón de la Polca Paraguaya.